Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan iyo an ikaanom na aldaw, kanobena kin Nuestra Señora de Lourdes. Malud po kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of contrition. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee through the most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my whole heart, and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. Prayer. O Mary, Immaculate Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities and seek your powerful protection. Do not refuse me, my Mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart and renewed the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and to obtain through your intercession the special grace which I implore from the Divine Majesty. Mention your request. All, and to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Petitions to Our Lady of Lourdes. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world. Banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Catholic Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. prayer for the sick. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, comforter of the afflicted and health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes, but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the fervor, faith, and devotion of our souls, to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, do thou make one more and save this beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation, and we solemnly promise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, Pray for us.
Comforter of the afflicted, Pray for us. health of the sick, Pray for us. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning to appear in the rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in this same great joy, and as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things, and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na. Ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat sa kahagadan kan ubusan family ni Tess Rebhun. Prayer in honor of the Immaculate Heart of Mary ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer for birthday blessings of Abilina Cancolar family. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Marlon Chi Obis and family, asin ni Crimehelda Bermas. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer for good biopsy result of Mary Ann Molina. Sa kahagadan ni Maria Regina Molina. Prayer for safe travel and guidance for the upcoming training. Sa kahagadan ni Encarnacion. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Estelita kan Mercury Drug Ayala Malls Legazpi branch. Para sa kalag ni Sergio, Jesus, Floserfina, Soledad, Edgar, Janelle, kan Uy family. Para kay Pedro, kan Asupardo Cantara family. Para kay Estela, kan Alarcon family. Prayer for 8-year death anniversary of Romulo, kan Collar family. Para kay Edwin, ni Candy Banwa family. Prayer for 40 days of Jimbo. Sa dulot ni Judith Ardales and family. Prayer for death anniversary of Shi Xiong, ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Para kay Eduardo Sr., ni Sheila Brocano. Para sa kalag ni na Nestor Araceli Charlotte, ni Arlene Hernandez. Para sa kalag ni Lilia, dulot kan sarong anonymous. Para kay Rene, kan TGH. Prayer for death
anniversary of Juan dulot kan Lutaw family para sa kalag ni salvasyon asin sa gabos na kalag sa purgatorio dulot ni Jing Rodriguez and Nene Vargas para kay Rinaldo Sr. para sa kalag ni Jesus asin Adelaida dulot ni Corazon and Bobby Castillo para sa kalag ni Crimihelda dulot ni Crimihelda Bermas. Banuan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Nakulang biyayang mga
Ngaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Grasya sing katuninungan ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, simpagi sumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ngatugang ako, antan sa tama kasalan, tangan ni magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ng makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko, Santa Maria, Dani ni Birhen, sa gabos Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos, mayrak manlugod sa toon, Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, agorando niya mong Diyos, tugot mo sa mo, na magsamba kami sa imo, sa bilog na buot, asin mamuot sa gabos na tawo, sa maninigong pagkamot. Tuli kay Yesu Kristo, agorang nanyamos sa imong aki, kay iba mong nabubuhay, asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturgia kanta taramon. Hemation nyato an enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro nin mga hade. Si Hading Solomon nagpasiring sa gabaon sa pagdolot nin atang duman. Huli ta iyo ito ang nangungurog na kahalangkawan. Sanribong holokausto ang idinulot niya sa ibabaw kang altar. Duman sa gabaon, ang kagurang na nagpahiling kay Solomon sa pangaturugan pagkabanggi. Asin ang Diyos nagsabi, Hagada ang buot mong itao ko sa imo. Si Solomon nagsimbag, Dakulang pagkaherak ang ipinahiling mo sa imong surugoon si David, na sa kuyang ama, huli ta naglakaw siya sa kaimbudan, sa katotoohan asin sa katanosan nin puso sa atubang mo. Asin itinao mo sa iya ining dakulang pagkaherak, na tinaawan mo siya nin aking lalaki, na magtukaw sa iyang trono ngunyan. Kagurangnan sa kuyang Diyos, ako na sa imong surugoon, ginibo mong hade, kasalihid ni David na sa kuyang ama. Alagad ako sa daypang aki, dai tatao kung ano ang sakong gigibuhon. Asin nasa tahaw ako kan sa imong banwaan na pinili, banwaan na dai mabilang sa kadakulaan. Kaya itao mo sa imong surugoon, ang sarong puso na may pakasabot sa paghatol sa imong banwaan, an pagmidbid kan marahay asin kan maraot. Huli ta si Isay an makakapamahala kaining sa imong banwaan na urog kadakula. Naugmaan kagurang na ini, kan hagad ni Solomon kaya nagsabi, Ninhuli ta ini ang hinagad mo, asin bako ang halawig na buhay para sa imo. Bako man mga kayamanan, ni an buhay nin sa imong mga kaiwal.
kundi hinagad mo ang pakasabot kung arin ang matanos. Uya, itatao ko sa imo ang hinahagad mo. Itinao ko sa imo ang pusong madonong, itinatao ko sa imo ang pusong madonong asin may pakasabot, na dainin makakaarog puon kaidto asin sagkod paman. Andai mo hinagad itatao ko man sa imo, kayamanan asin kamurawayan, asin dainin hade na makakaarog sa imo sa gabos mong aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong mga pagbuot. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong mga pagbuot. Paanong mabuhay na daing digta ang sarong barubata? Utubon sana niya ang sa imong tataramon. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong mga pagbuot. Sa bilog kong puso hinahanap ta ka. Hari ako pabayae na malagalag sa imong mga pagbuot. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong mga pagbuot. Sa sakuyang puso rinimpos ko ang sa imong tataramon. Tanganing dai ako magkasala tumang sa imo. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong mga pagbuot. Pag umawon ka o kagurangnan, tukdoan sako ang sa imong mga pagbuot. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong mga pagbuot. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Mapasaindong Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga apostol nagbalik kay Jesus asin inos ay panggabos nindang ginibo asin ang gabos nindang itinukdo. Sinabihan niya sinda, madya kamo sa lugar na daing tao, magpaingalo nguna kamo. Ulit kadakol na mga tao, ang pabalik-balik. Ang mga apostol, dahil na lamang nin panahon, maski sa pagkakan. Naglunad sila sa kayan, asin nagpasiring sa lugar na siblag, asin matuninong. Nailingkan mga tao, ang sa indang paghali, asin naukudan kung sa maduman. Kaya hali sa gabos na banwa, nagdaralagan ang mga tao, asin enot na nakaabot sa lugar na padudumanan ni Jesus. Asin ang sa iyang kairiba. Paglusad ni Jesus sa iyang sakayan, nahiling ang kadakol ng mga tao, asin naherak sa inda, ulit sa garong mga karnero na daing pastor. Tinukduan niya sinda nindakol na bagay na dapat nindang maaraman. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agas sa indong. Ang ebanghelyo nagpapahiling o nagsasaysay kan mga diya o mga agi-agi kan ministeryo ni Jesucristo sa inang ngunya na aldaw pinapailingan pagtriumfo ko itong mga sinugo niya manduwa-duwa sa mga baryo. Tangani magarubay kan maray ng bareta o bareta kan kahadian ng Diyos. Nailing tadigdian kadakol na mga tao nagsusurnod kay Jesus. Kaya nga ni dahil na dang oras magkakan sa mga disipulo. Alagad sa tao kay ning kasibutan, ang imbitasyon ng kagurangnan na magduman sa rong lugar na silensyo, maghurop-hurop, sa ining magayon na practice na kunyan sa tuya pang pigigibo, ang mga retreat, mga recollection. Inuli nga nita, ang buhay tang pagsunod kay Jesus, arong
sarong peregrinasyon o pilgrimage sa kapagalan ta na maglakbay, kaya po ang magpahingalo kung minsan, na magurop-urop kung tama ang pigaagihan, kung ang gabos na kay riba, nakakamati nin karahayan sa nasabing aktibidad. Minsan, ikawan baga nagigibok yung aktibidad para damang gibuhon, para may report o kung ano-ano. Pero kung para talaga sa karahayan kang nagpaparticipar, hilingon taman girari kung something is not going on or kaya bakong okay, ibang mga problema, disimular sa nakan activity. So, ang pagpagadji o ang pause din a while, no? Mag-untok rin kadikit, tanganing pag-urupurupan ang nangyayari, magayon na gibuhon, hudita, kung minsan, yun na nga ni, di mo na aram kung pasain ka, basta sana maglakbay. Pero aram tama na, kay pontang mailing ang direksyon kan pigaagian ta. Kaya ini po ang sabihin, no? Tayo bagad dyan na mga nagsasabi na pare-pare man sa nangaya, natapangeta magpara-retreat, magpara-recollection, di mga nagpara-agong buhay. Yan po sa matakang tao. But in the mind of God, o kaya itong puso ng nagbabaklay, baka iba man ang nararamdaman ninda. Kaya, iba-iba man ang prutas, iba-iba man ang resulta, ng parehong activity. Who are we to judge what is going on in their hearts and minds? Kaya siring na pig-advise kang kagurang nan ang dikit na paguntok to pause for a while ang mga tao na nagsusunod sa inda na receive nin healing, nin instruction, manungod sa Ebanghelyo. Itong nagtatao mismo, ano man ang mangyayari sa inda. Karoon mas rin sa police na nag-maintain kang peace and order. System man ang ma-maintain kang police. So everybody needs caring, no? Kaya yung ini ang mga kapadian, mga obispo, nagre-retreat man sinda, nagkukumpisal man sinda, pare-pareho man na napapagal. Kaya yung man ini ang nailintang everybody should come near Jesus. Tas siya ang nagtataw kang kapahingaluan, siya nagtataw kang liwanag, asin ang katotohan kang sa itong mga pigigibo. Siguro sa kadakol na beses ang mga paginguwata, dito na ihiling ang importansya, ninulita, pero diretso sana, basta na matapos yung activity, but whether the activity has any effect on us, dito ito pag-iisip. Tingnan natin ang mga nag-ireskwela. Minsan, ang nag-aratindir kang retreat, recollection, para sa na makomply, takay ipandang mag-atindir, tapig require kang school. Pero, di ba, ang sarong nag-graduate, ang sarong nagtatapos, kaya po mahiling ang direksyon kung pasain ka. Not only from your point of view, kundi from God, from the spiritual point of view. Niya na naman sa mga epekto kang mga good or right choices. Kako minsan, sa imong nagdo-dominate na tingog, kung isang sundon mo. Pero kung nag-spend ka kidikit na oras before God, siring kay Hading Solomon, yun bagang hinagad niya na spiriton in right judgment. Kung isip po, igwa ng mga propeta, igwa na rin mga kapadi, they can be asked kung anong gagawin. Pero nata bilang hadi, ito ang hinagad ni Solomon. Siguro to
prevent him from committing mistakes. Harap kang ginibo kang ama niya. No? Maray man sa pakilaban ni David, bigas surog kang kagurang na, nagadan si Goliath. Pero look at what he has done. No? Kadakol na agom. No? Ini Solomon, igwaman baga. Kadakol man ining agom. At the end of his term, ang nangyari, nag-split so Israel. Nagkaigwang North Kingdom, South Kingdom. And that was the beginning. Kung isipon, apod siyang Solomon, abot sabihin peace. Nangyay si David na ama mo, pero ngayang taon kipakilaban, no? His hands are full of blood, no? From the war, no? Pero siya na magkaigwasa ng haloy na panahonin kataymikan, katuninungan, just the same, other crimes were committed as iniba man ang mga threat sa iyang nasyon. Siguro ang importante na di kita makalingaw na despite the human events, niya ang manggirari ang direksyon kang kagurangnan. Kung tayo tagadon, hilingon, asin na balansiyon ang gabos nangyari. Siyempre, data maaraman ko ang masunod ng aksyon. Giraray ang gabos na bagay. Niyaon sa pangalaga kang mahal na Diyos. Kaya kung data man i-sentro ang buhay ta sa kagustuhan niya, yan manggiraray po ang human weakness na mangyayari. We might succeed, and yet there are problems in that success. Idinudulot niya mo ang araw kasi na dinapay, galing na di maganod, din buhay na mayroon sa Magpamibig ka mga tugang, tanganin ning sa ko asin sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako ang mandugod, kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, daramian sa imong mga altar, mga atang kan sa mong paglingkod, na sa maugay na pag ako kay ni gibuhon mong sakramento nin pagtubos sa mo, liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Banal na huli ka na mamutan mong aking sa Yesu Kristo. An sa imong tataramon, na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas sin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo na mundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon, para sa imon banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angheles, sing gabos na santos, sa gaharubay kami, kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal
kagurangnan, langit asin daga, panokan sa imong pamurawayan. Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Paladan namin minadigdig, sa ngalan kan kagurangan. Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang banal, barab ng kabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namibig kami, pabanala ka ng bon, sa imang espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan ni Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa God sa pasyon. Naguan ng tinapay, sin magpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kumugabos, sin magkakankay ni, tinian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, pagkaay man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos, na sabi, mag-ako kumugabot, sin mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kan pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Kan pagkabuhay mo liwat, ipinapayag, sagot na ikaw magdato. Kaya kami nagurumdum sa iyong pagagadaan sa pagkabuhay liwat ng dolot sa iyong pagurangnan, kaya tinapay ng buhay sa iyong kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, magkatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagigimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ng hawak kasin dugo ni Kristo. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mong magkatubang, asin maglingkod sa imo. Ngayon mga kagurangnanan sa imong simbahan, nakalakop sa bilong na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sa mga bispo, si Joel, asin kang kabos na klero, si Ringman, garum duma, sa iyong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na mga pinapamaibi sa misang ini, sinang kabos na nagadaan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, inaanin Diyos, San Jose sa iyang esposo, Hanudas Tadeo sa mga banal na apostoles, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umawas at pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasarokan Espiritu Santo ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Nalagdoan kan mga nakakaligtas na togo. Simpinatuod kan Diyos no na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yang sa langit, pabanalon ang ngaran mo.
magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itao mo sa muyag mo niyan. Asin patawadan mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman, katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, tuninungan, iwinawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kung napagtubot kan sa imong simbahan, sin papagkanigwa, siya mapatuninong, sin magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ika na bubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, mapasaindo sa God paman, Asin sa imong espiritu. patinawon kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kasalan kang kinabang, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kasalan kang kinabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, mga kasalan kang kinabang, Tawid kami ning Nangatugang ngayon sa kagwaran ni Yesu Kristo, tinatawag kita sinasadol, tawanin kaulugan, ang mga tataramon, misyon, asin, pagpaingalo. Siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan kinaban, palala mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kanawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagparan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapanan, pamurangan,
Awiton ta ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos convertem. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterne Deus, qui glorioris Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii vitaculum vipitsi, mereretur dignum filii habit Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Daud cuius commemoratione eletamur, eius pie interitione ab instantibus malis, et a mortis perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. Mamibig kita. Kagurangnan kaming nakinabang kanatang ni pagtubos mo, namimibi na sa tunay na pagtubod, danay na magtalubo. Uli kining tabang nindeng sagod ng kaligtasan, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga pamibi ni San Judas Tadeo, Sin Maria, inaning kaligtasan, kamo sinit sa mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngaran ka nama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. na idulot na banal Eucharistia, lagawit sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray